Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, se yiem Lomaa Sou da'5 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Lomaa Sou da'5 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuo horngc haic. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Weic zuqc mbuo sienx kaux Giduc, ninh ziouc bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo ih zanc duqv nyei en. Mbuo a'hneiv haic weic zuqc hiuv dingc mbuo oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maiv daan hnangv naaiv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Hnangv naaic, maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo piatv, weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo, yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo maiv maaih qaqv tengx duqv mbuo ganh wuov zanc. Giduc ei Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc weic zuiz-mienh daic. Weic gan leiz-latc muonc nyei mienh daic se aqc nyei. Weic kuv mienh daic nziex haih maaih dauh baav gamv daic mv bei. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Ih zanc mbuo kaux Giduc nyei nziaamv ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, Giduc yietc zei oix njoux mbuo, maiv bun Tin-Hungh nouz. Mbuo corc zoux Tin-Hungh nyei win-wangv wuov zanc, Tin-Hungh nyei Dorn daic mingh bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih zanc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh nyei Dorn nangh daaih ziangh jienv ziouc yietc zei oix njoux mbuo. Maiv daan mbuoqc naaiv, mbuo a'hneiv weic zuqc Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Sienx Fim Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc kaux naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie sienx gorngv yiem naaiv seix zaangc yiem yaangh, mbuo haaix dauh yaac duqv buangh jiex nyei. Camv nzunc mbuo haiz mbuo ziangh jienv naaiv, doix maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo. Yiem jienv zuangx mienh mbu'ndongx, mv baac mbuo haiz ndoqc gau, doix hnangv mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc haiz maiv longc jienv bun taux ganh dauh. Wuov zanc mbuo ziouc maaih yietc norm waac naaic naaic taux mbuo ganh, maaih haaix dauh za'gengh zien hnamv mbuo nyei fai? Maaih haaix dauh za'gengh bieqc hnyouv mbuo nyei fai? Mienh muoz aac, mbuo baamh mienh caux baamh mienh, mbuo hnamv nyei hnamv naaic mbuo hnamv weic, mbuo hnamv laaix, mbuo hnamv hnangv gamh nziex, mbuo hnamv hnangv buic gong nor. Meih hnamv yie se weic zuqc yie zoux longx bun meih. Meih hnamv yie weic zuqc yie benx meih nyei muoz-doic. Meih hnamv yie weic zuqc yie benx mienh maaih mienh butv zoih nyei mienh. Meih hnamv hnangv daaih yie oix tengx deix meih. Meih hnamv yie weic zuqc yie benx maaih cong-mengh nyei mienh, hnamv daaih yie haih tengx duqv deix meih. Liuz haaix zanc yie hnyouv maiv longx, yie jomc, yie butv baengc, maiv haih tengx duqv meih, wuov zanc meih ziouc huin nqaang. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se mbuo baamh mienh nyei hnamv. Mv baac ih hnoi mbuo juangc jienv doqc naaiv douc Ging-Sou Ziouv nyei waac jiex daaih, gorngv taux yietc nyungc hnamv maiv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv maiv zeiz yiem baamh mienh cuotv daaih, se yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv nyungc hnamv maiv zuov yaac maiv mangc mbuo benx kuv mienh, benx dunh yunh, benx mienh longx nyei mienh, benx puix duqv zipv nyei hnamv cingx daaih bun taux mbuo. Mv baac naaiv nyungc hnamv bun taux mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz, dongh mbuo corc zoux mienh waaic mienh, dongh mbuo corc zoux maiv muangx waac, maaih ceng-hlo zoux maux yaac zoux maiv cing-nzengc nyei mienh. Mv baac duqv Tin-Hungh nyei zien hnamv hnamv taux mbuo. Naaiv nyungc hnamv maiv zeiz kungx gorngv cuotv, mv baac duqv biux mengh ndorqc nyei cuotv daaih. Hnangv naaic, mbuo lomh nzoih longc ziex ziepc buon, juangc jienv corngh hnamv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo baamh mienh se hnangv haaix nor. Da'yietv ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv, se Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc hnangv naaiv gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Weic zuqc mbuo sienx kaux Giduc, ninh ziouc bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo ih zanc duqv nyei en. Mbuo a'hneiv haic weic zuqc hiuv dingc mbuo duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maiv daan hnangv naaiv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Hnangv naaic, maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo piatv, weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo, yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Yiem naaiv douc Ging-Sou, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv se ceix Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Weic zuqc mbuo baamh mienh, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh benx win-wangv, maaih zuiz benx zuonx ndo haic nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Weic naaiv, se gorngv maiv maaih Tin-Hungh hnamv mbuo, maiv maaih Ziouv Tin-Hungh daaih lorz mbuo ndaangc, mbuo maiv haih hiuv duqv maaih Tin-Hungh. Gorqv-mienh gorqv-fingx, zaangc ei ganh nyei hnyouv funx daaih nyei zienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zaangc nyei zienh se mbuo nyei buoz ganh zoux cuotv daaih. Mbuo zaangc nyei zienh se benx dauh saeng, dongh Tin-Hungh zeix cuotv daaih bun mbuo duqv leiz gunv nzengc nyungc-nyungc. Mv baac mbuo zorqv daaih benx mbuo nyei ziouv, benx mbuo nyei zienh daaih zaangc. Dongh mbuo zoux nyei, mbuo ei baamh mienh nyei hnamv, ei mbuo baamh mienh nyei funx, mbuo buatc horpc, mbuo buatc zuqc. Mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, Ziouv Tin-Hungh buatc maiv horpc, Ziouv Tin-Hungh buatc laih hlopv, Ziouv Tin-Hungh buatc gamh nziev. Weic naaiv mbuo baamh mienh gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh, gunv zoux gunv zoux bun Ziouv Tin-Hungh dangx hnyouv. Hnangv Ziouv Tin-Hungh gorngv taux Noyaa wuov gitv lungh ndiev nor, Tin-Hungh mangc buatc mbuo baamh mienh, Tin-Hungh haiz hnyouv mun yaac hnamv nzuonx. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, cingx ceix en bun mbuo lungh ndiev maanc mienh, se siev jienv ninh ganh nyei ndoqc Dorn, yiem tin-dorngh njiec baamh gen daaih cuotv seix benx baamh mienh, weic ndaam mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz, weic koi diuc jauv daaih bun mbuo haih duqv mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Se gorngv maiv maaih Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac maiv maaih naaiv nyungc en ceix bun mbuo nor, mbuo baamh mienh yietc doic jiex yietc doic, maiv maaih haaix dauh haih lorz duqv buatc jauv, yaac maiv maaih haaix dauh haih maaih haaix nyungc za'eix daaih haih zoux bun mbuo baamh mienh duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh zoux bun mbuo baamh mienh nyei, se mbuo baamh mienh maiv haih zoux duqv. Weic naaiv cingx gorngv taux Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Liuz Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en ceix bun daaih, yaac maiv zeiz gorngv lungh ndiev mienh dauh dauh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nzengc. Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv, oix duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, se mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Kungx maaih naaiv nyungc za'eix, kungx maaih naaiv nduqc diuc jauv hnangv, bun mbuo cingx daaih haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv, dongh maiv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei wuov deix mienh, ih zanc corc caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc, ih zanc corc caux Ziouv Tin-Hungh benx win-wangv, ih zanc corc maiv gaengh duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv deix mienh setv mueiz ninh mbuo zuqc dingc zuiz, setv mueiz ninh mbuo zuqc yiem kouv nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz aac, aengx maaih mbuo, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv daaih, mbuo duqv maaih buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc, mbuo yaac duqv maaih buonc yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv. Weic naaiv, oix zuqc zaangv wuonv, oix zuqc kaux longx Ziouv nyei en, bun mbuo dongh yiem jienv naanc zingh nyei ziangh hoc mbuo ziouc haiz maaih orn-lorqc. Yiem jienv naanc zingh nyei ziangh hoc mbuo ziouc maaih noic diev. Yiem jienv kouv nyei ziangh hoc mbuo ziouc maaih lamh hnamv. Dongh naaiv nyungc maengc nyei mienh, hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, Tin-Hungh buatc se horpc nyei, ziouc ceix Singx Lingh bun mbuo yaac beu jienv mbuo, bun mbuo nyei m'nqorngv-famv zanc-zanc haih hnamv duqv tong, mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei en, mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnamv, zanc-zanc hnamv mbuo, goux jienv mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv, tipv sienx fim bun yie caux yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz, zaangv jienv mbuo ganh, goux jienv mbuo ganh, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gu'nyuoz. Da'nyeic ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv yiem naaiv, se Tin-Hungh nyei hnamv njoux mbuo. Ziouv nyei waac yiem 6 yiemc taux 8 yiemc hnangv naaiv nor gorngv, Dongh mbuo maiv maaih qaqv tengx duqv mbuo ganh wuov zanc, Giduc ei Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc weic zuiz-mienh daic. Weic gan leiz-latc muonc nyei mienh daic se aqc nyei. Weic kuv mienh daic, nziex haih maaih dauh baav gamv daic mv bei. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Yiem naaiv douc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo baamh mienh mbuo maiv maaih qaqv haih hingh duqv zuiz. Mbuo maiv maaih qaqv haih daaih zoux duqv mbuo ganh caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo baamh mienh nyei qaqv mbuo maiv haih njoux duqv mbuo ganh, weic zuqc mbuo yietc zungv zuqc suei zuiz, zuqc zuiz gunv jienv, zuqc daic nyei qaqv gunv jienv mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Maiv gunv yiem naaiv seix zaangc mbuo kaux ganh nyei qaqv, kaux ganh nyei cong-mengh, kaux ganh nyei banh zeic, ziangh duqv ndongc haaix nyei benx kuv mienh, mv baac maiv haih bun mbuo ziangh duqv yietc liuz. Ih jaax hnoi mbuo baamh mienh nyei cong-mengh za'gengh guai camv nyei, haih tiuv duqv mba'nziu, haih tiuv duqv m'nqorngv-famv, haih saax, haih tiuv duqv nziaamv, haih tiuv duqv piom caux haan, mv baac baamh mienh maiv haih tengx duqv ganh ziangh duqv yietc liuz. Weic zuqc mbuo naaiv norm sin zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Hnangv yiem Hipv^lu Sou gorngv, mbuo oix zuqc daic yietc nzunc liuz zuqc siemv zuiz. Se gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih wuov hnoi, dongh mbuo ziangh jienv naaiv norm sin yaac maiv gaengh jiex seix. Yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo naaiv norm sin yaac maiv puix duqv buangh Ziouv. Oix zuqc duqv Ziouv goiv yienc daaih, mbuo cingx daaih duqv buangh Ziouv. Weic naaiv mbuo baamh mienh za'gengh maiv maaih za'eix tengx duqv mbuo ganh, liuz aengx tengx ganh dauh. Korv-fiqv haic mbuo mienh, dongh maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv nyei mienh, corc aengx mingh sienx sipv mienv ong, corc aengx sienx taux jaiv naanc nyei jauv, borqv maengc tipv maengc. Se gorngv sipv mienv ong haih jaiv naanc, tipv maengc, borqv maengc nor, ninh mbuo zungv zoux weic ninh mbuo ganh, bun ninh mbuo ganh ziangh duqv lauh, ziangh duqv ndaauv. Ninh mbuo yaac maiv maaih hnyouv daaih guaax hnyouv taux mienh, oix mienh ziangh duqv lauh, ziangh duqv ndaauv lorqc. Yietc zungv se zuqc Saadaan nduov hnangv, zuqc zoux Saadaan nyei nouh. Ei mbuo gorngv nziex naaic zoux duqv horpc, mv baac zien-zien mbuo mingh dorngc. Weic naaiv, kungx siev jienv diqv dien mbuo nyei nza'hmien buonc, weic haih tengx mienh ziangh duqv lauh, ziangh duqv ndaauv. Mbuo baamh mienh zungv aqc zoux aqv. Hnangv naaic, se gorngv yietc dauh mienh gan leiz-latc muonc nyei mienh siev ganh nyei maengc weic mienh nor, za'gengh aqc haic. Nziex maaih deix waaic fangx, maaih deix ziangh jienv nyei mv baac buoz-zaux waaic, liuz gorngv heuc daic weic yietc dauh kuv mienh, nziex maaih dauh baav gamv daic mv bei. Se gorngv lorz yietc dauh kuv mienh daic weic yietc dauh mienh waaic mienh, yie sienx gorngv baeqv buonc baeqv maiv maaih haaix dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, gorngv hnangv naaic mbuo cingx buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo baamh mienh se ndongc haaix nyei jaaix, ndongc haaix nyei maaih jaax-zinh. Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc gorngv, Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Mbuo se benx mienh waaic mienh. Mbuo se benx maiv cing-nzengc nyei mienh, maiv maaih baengh fim nyei mienh, benx domh zuiz-mienh. Hnangv mbuo gorngv jiex daaih, hnangv naaic se gorngv lorz yietc dauh kuv mienh daic weic mbuo, maaih haaix dauh nyei fai? Mbuo baamh mienh lorz maiv maaih haaix dauh lorqc. Maiv gunv mbuo baamh mienh maaih hnamv nyei jauv ndongc haaix nyei camv, mv baac maiv maaih hnamv duqv gaux daaih weic yietc dauh mienh waaic mienh mbuo siev mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh nyei hnamv maiv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nyei hnamv. Maiv gunv mbuo benx domh zuiz-mienh, mbuo benx mienh waaic mienh, mbuo benx laih hlopv nyei mienh, maiv baengh fim nyei mienh, caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc nyei mienh, mv baac Ziouv hnamv mbuo. Dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu Giduc ei Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc, yiem tin-dorngh njiec baamh gen cuotv seix daaih, daic weic mbuo. Hnangv naaic, mbuo za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, ceix Ziouv Yesu Giduc njiec daaih bun mbuo duqv bangc kaux Ziouv Yesu Giduc duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac bun mbuo lungh ndiev maanc mienh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv maiv dungx mangc piex Tin-Hungh nyei hnamv, mangc piex Tin-Hungh nyei en. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, cingx bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih tengx mbuo jauv sung zuiz nyei zaeqv. Yaac weic Tin-Hungh hnamv mbuo, cingx bun ninh nyei Dorn zuoqc mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Yaac weic Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo, bun mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac borqv jienv mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Yesu njiec daaih zorc baengc tengx zuiz-mienh, maaih baengc mienh ziex dauh mingh lorz ninh. Mbuo dauh Ziouv muoqv liuz baengc Ziouv cuotv nzengc ninh nyei sin, mienh duqv buatc liuz gengh mbuo horngc haic. Ziouv Yesu njaaux mbuo ninh nyei sai-gorx, ninh gorngv ninh zuqc siouv douz zuqc daic. Mienh daaih corc nimc mingh duih wuom nzueic mbuo gorngv mbaih hmien. Mienh za'gengh maaih hnyouv ndongc naaiv nyei waac. Dongh Yesu mingh nyei hnoi, dongh Yesu daic nyei hnoi, mienh zorqv ninh dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Lungh hmuangx ndau dongh nzengc, caux jienv la'bieiv mbaih nzengc, da'faanh hnoi Yesu aengx taanx nangh daaih. Ziouv Yesu njaaux mbuo ninh nyei sai-gorx, ninh gorngv ninh zuqc siouv douz zuqc daic. Mienh daaih corc nimc mingh duih wuom nzueic mbuo gorngv mbaih hmien. Mienh za'gengh maaih hnyouv ndongc naaiv nyei waac. Dongh Yesu mingh nyei hnoi, dongh Yesu daic nyei hnoi, mienh zorqv ninh dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Lungh hmuangx ndau dongh nzengc, caux jienv la'bieiv mbaih nzengc, da'faanh hnoi Yesu aengx taanx nangh daaih. Dongh Yesu mingh nyei hnoi, dongh Yesu daic nyei hnoi, mienh zorqv ninh dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Lungh hmuangx ndau dongh nzengc, caux jienv la'bieiv mbaih nzengc, da'faanh hnoi Yesu aengx taanx nangh daaih. Dongh Yesu mingh nyei hnoi, dongh Yesu daic nyei hnoi, mienh zorqv ninh dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Lungh hmuangx ndau dongh nzengc, caux jienv la'bieiv mbaih nzengc, da'faanh hnoi Yesu aengx taanx nangh daaih. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corng hnamv jienv Ziouv nyei waac mingh. Mbuo coqv juangc jienv gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yiem da'yietv ginc mbuo juangc jienv gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Da'nyeic ginc, Tin-Hungh nyei hnamv njoux mbuo. Taux naaiv mbuo juangc jienv gorngv mingh da'faam ginc, Tin-Hungh nyei hnamv beu goux jienv mbuo. Ziouv nyei waac yiem da'juov yiemc gorngv jienv mingh, ih zanc mbuo kaux Giduc nyei nziaamv ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, Giduc yietc zei oix njoux mbuo, maiv bun Tin-Hungh nouz. Mbuo corc zoux Tin-Hungh nyei win-wangv wuov zanc, Tin-Hungh nyei Dorn daic mingh bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih zanc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh nyei Dorn nangh daaih ziangh jienv ziouc yietc zei oix njoux mbuo. Maiv daan mbuoqc naaiv, mbuo a'hneiv weic zuqc Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Yiem naaiv douc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv zinh ndaangc mbuo benx zuiz-mienh, Tin-Hungh hnamv mbuo, longc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mbuo maiv zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Liuz ih zanc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh aengx yietc zei hnamv mbuo, yietc zei guaax hnyouv, yietc zei korv-lienh mbuo, beu goux jienv mbuo, maiv oix bun mbuo piatv, maiv oix bun mbuo aengx daaux nzuonx loz-maengc, yangh loz-jauv, setv mueiz bun mbuo zuqc mietc. Weic naaiv mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc huin mingh caux Ziouv, zanc-zanc caux Ziouv jiu tong, bun mbuo caux Ziouv Tin-Hungh zuoqc nyei. Haiz doqc Ging-Sou nyei jauv maiv zeiz aapv. Mingh zoux leiz-baaix nyei jauv maiv zeiz eix leiz. Baaux nzung nyei ziangh hoc nyiemv jienv baaux, hnyouv mun nyei baaux, maaih hnyouv ngorc oix ceng Tin-Hungh. Liuz mbuo ziouc haih zangv duqv wuonv mbuo ganh, yaac duqv Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en zanc-zanc beu ziux goux jienv mbuo. Yiem Yo^han Sou, Ziouv Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Tin-Hungh hnamv mbuo, bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv, yaac njoux mbuo, liuz oix beu ziux goux jienv mbuo. Ziouv hiuv mbuo. Liuz Ziouv Yesu gorngv mbuo yaac hiuv Ziouv. Hnangv naaic, mangc gaax mbuo zanc-zanc caux Ziouv jiu tong nyei fai? Mbuo hiuv duqv Ziouv nyei fai? Mbuo caux Ziouv zuoqc doic nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun yie caux mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz, bun mbuo lomh nzoih zanc-zanc caux Ziouv jiu tong. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv, Ziouv hiuv mbuo, mbuo yaac hiuv Ziouv. Weic bun Ziouv nyei njoux en, Ziouv nyei hnamv beu ziux goux jienv mbuo yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz.